Kua puta atu ki te motu ngā tuhituhinga mō ngā kūrakuraku i waenganui i a Waikato-Tainui, te whakapau pūtea a Kīngi Tūheitia ki tāwāhi me te panatanga o te toihau o Waikato-Tainui. I kōrero mai a Tukoroirangi Morgan i ōna whakaaro mō ēnei raru i te rā nei. Matomato ana te rere o nā wai o Waikato i roto anō i nā whātōtō i waenganui i a rātou anō. Ara mai ki runga i ngā marae, ki reira mātou kōrero ai i runga anō i wā tātou tikanga. Kaua e huna haere nei pēnei i te kiore. Hei tā Tukoroirangi Morgan anō, i tīmata mai ēnei pōraru i tō rātou kaweatanga ki te kōti. Nā te Kauhanganui anō te whakaae kia puta anō mātou ki te rangahau I te kaupapa nei, kua tutuki te wāhanga ki a mātou. Kua panatia te tangata nei i a Hemi Rau, oti atu i reira. Hoi anō i tēnei wā, kei te tatari tonu mō te whakahoki a te kaiwhakawā o te Kōti Whakatau Take Mahi i te whakahē a Hēmi Rau ki tōna panaiatanga. Tērā anō tērā take e wehe nei i te iwi. I raro anō i tērā pātai, ko wai i te harihari kōrero ki te Waikato Times? Koutou e whakahē ana ki ngā mahi e mahi ana e mātou. Hoki mai ki te marae. Kaua huna, haere huna nei ki te mīria. Tērā anō ētahi wero kua puta, kia whakatuwherahia e te Kīngi ana whakapau pūtea mō nā haere ki tāwāhi. Ā, koinei tāku e hōhā, tino hōhā nei ki ēnei o āku whanaunga, ki te kōrero i ngā take ki mua tonu i te iwi. Ki mua anō i te aroaro o te Kīngi. Tāpiri atu anō hoki ki tērā, ko te kōrero, kei te hiahia ētahi anō te iwi ki te turaki i Te Ara Taura, me tōna heamana hoki. Nā taku, nā taku iwi anō i whakatū, ā, kia noho atu au i runga i te, nā, i te rūnanga nei, ā, i a Te Ara Taura, ā, mā taku iwi anō e mea mai ki ahau, e heke. Hei tā Tuku anō, ehara tēnei āhua i te tauhou ki waenga i a rātou, inā kai a rātou nō te kaha ki te whakakotahi i a rātou ki te wherawhera i nā hiahia a te nuinga, kaua a te iti. Tini Molyneux, Te Karere.